Azul fell-awen, ansuf yis-wen ɣer taddart-agi-nneɣ n Id Zɛim, ɣer tmeɣra n uzemmur. Lliɣ azul fell-awen, anṣuf yis-wen. Aql-aɣ d ass wis sin n teẓrigt tis 10 n tmeɣra n tzemmurt i d-yettilin dagi i taddart n At Zɛim, i yebdan iḍelli 6 di meɣres, ay yeddun ar wass n ssebt 9 deg waggur-agi ideg i nella. Aseggas-agi-ni, taẓrigt tis 10, d tin i yemgaraden cwiṭ ɣef tidak iɛeddan, ama imziknin ay yettekkin yid-s, u dɣa tella-d d tajmilt i yiwen uzamul n tutlayt d yidles amaziɣ, wagi d Dda Lmulud n At Mɛemmer. Di teẓrigt-agi tis 10, anda ttekkant azal n 16 lwilayat n tmurt-nneɣ, ama si Wehran, ama si Tlemsan, ama si Qsenṭina, ama si Bgayet, si Tubiret, si Sṭif, si Ɣerdaya, si Tugurt, si Ǧelfa. Aṭas n lwilayat i d-yerzan n tmurt-nneɣ, i wakken ad tekkint di tfaska-agi, nniɣ-d tis 10 n tmeɣra n tzemmurt i tettarra taddart n At Zɛim i yal aseggas. Akken i neẓra, tazemmurt d yiwen useklu i yeggten s waṭas deg yil agrakal, i Tefriqt Ugafa, i swayes i tettwassen temnaḍt n Leqbayel. Tazemmurt d azamul n tezmert, tazemmurt d azamul n tafat, tazemmurt ɣur-s i ɣer cudden akk wansayen-nneɣ, i ɣer cudden leɛwayed n tmurt n Leqbayel, ad naf deg-s acewwiq, ad naf deg-s tiwizi, aṭas n wayen icudden ɣur-s, ama d isufar n tmurt n Leqbayel, aṭas i nsewway, aṭas i ntett, i yettewwan, yettmačča s zzit uzemmur. Tazemmurt daɣen akkit d tadamsa n tmurt n Leqbayel. S yis i ɛacen akk imezwura-nneɣ. Nekkni tura di tfaska-agi, iswi-nneɣ i wakken ad nseḥbiber ɣef useklu-agi, i wakken ad nseḥbiber ɣef leɛwayed-nneɣ, i wakken aseklu-agi neɣ azemmur-agi neɣ zzit n uzemmur ad telḥeq ɣer tmura tiberraniyin. Imi d-nenna d tadamsa n tmurt-nneɣ, ayɣer ala ur nesnerni ara di tdamsa-agi, ur nesnerni ara di lɣella-agi n uzemmur, i wakken ahat ad tt-id-naf di tmura lberrani. Meɛlum daɣen akit tazemmurt neɣ afellaḥ yettaf-d uguren meqqrit. Wagi dɣa d isaragen i d-yettilin akked imusnawen i teɛna temsalt ay ddun yid-neɣ, ay wellhen, ama d imawlan n tesyar n uzemmur, ama d ifellaḥen, i wakken ad ddun, yeɛni, ɣer zdat, i wakken ad naẓ ɣer zdat, i wakken ad neddu akked lweqt, i wakken ass-agi-ni neɣ ɣer zdat, nessaram ɣer zdat, i wakken zzit n uzemmur n temnaḍt-agi-nneɣ neɣ n tmurt n Leqbayel, ayɣer ala ur tt-nettaf ara di tmura lberrani, u ad tt-nẓer ɣer tmura lberrani, d ayen ay iɛawnen afellaḥ, d ayen ay yessefraḥen afellaḥ, d ayen ay yesnernin di tdamsa n tmurt-nneɣ s umata. Ahil n wass-agi, yeɛni, amek qqaren akken, iḍelli yella-d l'ouverture, anda d-usan akk ama aselway n useqqamu aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu, aseqqamu aɣerfan n tɣiwant n Mɛatqa, chef daïra n Mɛatqa, widak akk, tanmehla n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu, tanmehla n tfellaḥt n lwilaya n Tizi Uzzu, taxxamt n tfellaḥt n lwilaya n Tizi Uzzu, yella-d wahil, d acu kan, yella wacu i ɣ-iɛekkren ciṭṭaḥ imi teɣli-d lǧanazt dagi deg taddart, d ayen i ɣ-yeǧǧan i wakken ahat ad yili ciṭṭaḥ ubeddel deg wahil, imi ayen yeɛnan akk, yeɛni ama ccna, ama nesɛa urar lxalat, nesɛa wigad ad d-iruḥen irkelli, win aɣ-nekkes-it, d acu kan seg uzekka-agi-nneɣ, ad yili daɣen akit ubeddel-nni deg wahil-agi-nneɣ, imi ad d-yili usarag ɣef Dda Lmulud n At Mɛemmer, akked Mass Bilak, netta d yiwen uselmad di tesdawit, ad d-yili daɣen akit usarag ɣef tzemmurt. Azekka daɣen akit 8 di meɣres d ass agraɣlan n tmeṭṭut, anda nerr tajmilt i tmeṭṭut taqbaylit, tameṭṭut tazzayrit s umata, anda ad d-yili daɣen akit tuffɣa akked warrac n sin iɣerbazen imenza n taddart-agi-nneɣ, anda ad nexdem yiwet n lḥemla n wuẓẓu n uzemmur, d tizemmurin i ɣ-d-tefka texxamt n tfellaḥt n lwilaya n Tizi Uzzu, azal n 300 n tleqqamin. Ad neffeɣ daɣen akit ar wannar, anda ad negzem azemmur, ad nexdem une démonstration sur la taille de l'olivier. Ass n ssebt, ncallah, daɣen akit, ad tt-nexdem s temzikniyin, ad yili daɣen akit urar lxalat, ad d-iruḥen si tɣiwant n At Buwaddu, At Welḥaǧ, ad yili daɣen akit umezgun, ad yili défilé de mode, ad yili i d-xedmen warrac n tdukla tadelsant tigejdit, ad tt-nexdem s yiwet n ṭumbula ar taggara, wanda ad nefk akk arrazen d ikerdasen n uttekki i widak i d-yerzan ɣer ɣur-neɣ, taggara nniɣ-d n tfaska-agi tis 10, ad d-yili ass n ssebt tameddit, ncallah. Yusef Ccif, idles-nneɣ i d-yerzan ɣer ɣur-k, lɛeslama-inek, merḥba yes-k, anṣuf yes-k. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Ad nxeddem tiɣrifin. Tiɣrifin, aɣrum leḥcic, tikwal-d nsewway. Wagi nettɛelliq-it akka, ma nesɛa Rebbi, nsers aqrur, taqrurt zdaxel. Netthuzzu-t akka. Ma nxeddem ccɣel, wagi t-izehhun. Ur yettru ara, nekk ad nexdem ccɣel, ma d lqewt, neɣ ad nruḥ ar lexla, ad neǧǧ win ad t-yetthuzzun. Hat, ad yeṭṭes imiren. Tiyemmatin ad xedment ccɣel imiren. Ma tekfiḍ ccɣel-ik, ad d-taseḍ imiren ad tt-id-tafeḍ tekker-d, ad tt-id-teddmeḍ imiren. Wagi tura mi d-iḥḍer akka ad yeṭṭes, ad tedkareḍ fell-as. As-d, as-d ɣer yiḍes, d mi yebɣa ad yeṭṭes. Ur yehlik wara yuḍan, siwa lxir deg wul-ines. A lemlak a tiḥbibin, ddumt-iyi s ar yiḍes. D Ccix Ben Ɛebderreḥman, tatteffaḥt umenzu. Yeṭṭef ufellaḥ deg ufus-is, yeṭṭef-itt ar tt-yetthuzzu. D Ccix Ben Ɛebderreḥman, mlan-aɣ-d waḥellu. Lehlak ur nehlik ara, tarwiḥt ɛzizen ad tfennu. Mi qeḍɛa Rebbi ddunit, tettẓiḍ-id am tara. Yeṭṭseɣ armi d azal, yak ufiɣ lejmaɛ yefra. Iṭij-iw idduri, ilmend mɣur yi-d-yerra ara. Ṣaḥit. Nduɣ, nduɣ ay iɣi, yefka-d tawarect n buti, tini nettmenni. Nduɣ, nduɣ ay iɣi, yefka-d tawarect n buti, tini nettmenni. Ay iɣi-agi, zik kesben akk medden tifunasin. Ttagaden deg wactal akk deg way ɛacen akk lɣaci, ǧaren. Ayen ad tt-ssenduyen. Win d-gar tewwurt, amin i tki ciṭ iɣas tefkeḍ lḥasanat. Win d-yewwin taqbuct ad s-tessurgeḍ. Neɣ xaṭi, akka, akka, akka i nxeddem. Ah, xaṭi, nekkni nesɛa zik-nni win d-yessiwlen i yemma ad tt-yerḥem Ṛebbi, ad s-tmudd. Nesɛa tafunast ad s-tmudd, ad s-tefk. Udi-agi ttaken-t medden i ddwa. Ati. Lwen mu ttgen lmelḥ, ttawin-t i ddwa. Zik udi-agi, cfiɣ-d akka jidda tesɛa tafunast. Ifki urani, mi ulac lbiɛ-agi. Tikci yettmuddun. Tislatin-is akka, ma yella lzem deg uxxam, wellah deg warrac n wudi-s tesɛuẓ timellalin. Ulac win umi tettmuddut ara. Agdani ma tessirdit, ama tekkes-d akk leḥwal teẓgi. Ad kkes imidek, ad d-rnuɣ akerruc, yettwis ad tessired akk agdur-nni. Amek ad ssendiɣ ini. Qqaren-as bac akken ad yiẓid yiɣi-nni. Akka i ttmuddun akk medden zik. D anemsir. Wagi d anemsir. Ixerfiyen. Anemsir ixerfiyen. I tinna d taxsayt. Tagi d taqcict. Nekkni neqqar-as taxsayt. Xaṭi taxsayt d tin ilma ad teččeḍ. Muqar taxsayt nekkni. Wagi d aqerdec. Taḍuṭ. Tqerceḍ taḍuṭ, ad tt-id-tqerceḍ lmal, ad tt-id-tessirdeḍ. Mi tura ad teffɣeḍ ila lɛali ubernus, tani ixuṣṣen akken i uɛlaw. Ulman n uɛlaw d izuranen, ulman n ubernus d irqiqanen. Aɛlaw ad s-tgeḍ ustu-yagi, abernus ad s-tgeḍ lqez. Wagi daɣen, wagi ad tellmeḍ deg-s, d iẓḍi. Wagi d iẓḍi. Wagi s wid ad tellmeḍ. Ad tellmeḍ ulman n ubernus, ulman n uɛlaw, kif kif. Hata. Qqaren-as ibeṭṭuten. Abeṭṭut. Abeṭṭut n wulman. Wulman. Ad tellem yis. Ad tellem yis, 15, 16, d abernus. Ad tgeḍ abernus. Yesɛa aqelmun. Anta s wacḥal i nettnuzen. Abernus icebḥanen. 4, 6, kul ḥaǧa. 6 imelyunen. Ckiten. Ubernus. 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 15, 15, 16 d abernus. Win iqwan. Hadi. Ad teqqamiḍ akkagi. Taqsut-nni llan deg-s yirden, maɛlic. Hati. Ad tellmeḍ. Mi tekfiḍ imir-nni, ad teṭṭfeḍ imir-nni tilawin ay gan aẓeṭṭa imir-nni, ad teṭṭfeḍ snat, tis tlata ad tzazel, ad tzizel. Mi d-iḥḍer ad tjebdeḍ, waḥed di setta. Iɣun, mi lkul atan ad txedmet, ad tjebdet, ad tawiḍ imir-nni ar uxxam, imir-nni ad tɛellqeḍ. Ad tɛellqeḍ, ad d-tawiḍ imir-nni seksu, timellalin, lḥemmeẓ, ad teččeḍ imir-nni. Kul truḥ s axxam-is imir-nni, ad tɛellqeḍ ad yeẓ. Mi ineṣṣef, ad s-gɛet aqelmun. Mačči ad gɛet kan akken assen. Ilaq ad s-gɛet aqelmun. Yiwen becḍaḍ ad rnuḍ, imir-nni ad ternuḍ aqelmun. Sin iɣallen. Kika. Ata, ad ternuḍ aneggaru am yimir-nni. Sin iɣallen. Hata amek. Hata. Akken neẓla teẓḍeḍ daɣen nneɛma. Ulac. Ad iruḥ, ad iruḥ akken. Ad iruḥ akken, ad yersu, ad yejbed imẓi neɣ irden, ad tawḍeḍ ad tefruḍ, ad ten-teẓḍeḍ, ad ten-tessifeḍ, ad tjemɛeḍ imir di tsebbalin, imir ad ččen warraw-ik. Di tsebbalin ma yeẓ. Ha? Xedmet kan cwiya. Ad xedmeɣ akka ciṭṭaḥ a mmi. Ciṭ n nneɛma. Teqqel fell-am waqila. Xaṭi, ur sɛiɣ ara am tin akken n zik. Ulac ɛlih, ulac ɛlih. Ad ẓren kan lǧil-agi n tura. Ad ẓren amek bac ur tettun ara, bac ur tettun ara tiqdimin akken. Zik ur tt-id-teẓḍiḍ ara, dagi ur tt-tesseṭṭa ara, am iɣli tt-tessiɣ taččuḍt, ad tt-id-tessewweḍ. Kullec bio. Tilawin zik-nni ur gganent ara. Irgazen ad ṭṭsen, tilawin ad ẓẓadent. Timant ulac xilla. Ad ẓẓadent. Ila, ila. Iwi, iwi, d irden. Wagi d irden, a mmi. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar taddart n At Zɛim. Ncallah ad yeɛqed seg kul seggas. Ncallah ad nettaẓ kan ar zdat, mačči ar deffir. Wagi d aɣrum n leḥcawec. Aɣrum n bibras, lebṣel, nneɛneɛ, nesxelḍ-as akk, s nernu awren, zzit. S wagi i nxeddem zzit-agi uzemmur. Wagi i ntett. Amugla, acu? Yelha i kullec. Yelha i ṣṣeḥḥa, yelha i tawaṭ ad tawiḍ ur tettluẓeḍ ara. Hada. Ma teččeḍ wakka, ad truḥeḍ ad d-tleqḍeḍ azemmur. Ad teččeḍ wagi, ad truḥeḍ ad d-tleqḍeḍ azemmur, ur tettluẓeḍ, ur tettafeḍ d acu. Ẓid lqut akka telha. Ma ẓid. Mi nekfa yeǧǧ-d leɛmur-nneɣ ad d-nṣer. S wagi ad d-rebbat yemma-tneɣ. Leḥcic mani tella ṣṣeḥḥa. Ah, oui. Wala hada yecban ṣwaleḥ n zik. Tami tezwent tefsut ad imɣar di Fras, ad nekkes amsir, ad nernu amezzuɣ, ad nernu nneɛneɛ, ad nernu zzeɛter, jemɛen deg tefsut i yettili. Hata, ad t-id-newwi kan, kunwi daɣen ad tesmuqel, tmuqel, ma keččem ɣer ma temɣarin-agi. Hata, jemɛen deg txedmem akka. Hata. Hata. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, taddart-nneɣ, Zɛim. Aql-aɣ nger aɛraw. Aɛlaw, aẓeṭṭa neɣ aɛlaw i s-teqqareḍ? Aɛraw i s-neqqar. Kif kif, ama aẓeṭṭa neɣ d aɛlaw, kif kif. Kif kif, aẓeṭṭa neɣ aɛlaw, kif kif. Abernus, kif kif. Aql-aɣ. Wagi d aḥayek neɣ d abernus? Wagi d aḥayek. D aḥayek. Nekkni neqqar-as aɛlaw. Ami tura tfehmeḍ acu. Nekkni neqqar-as aɛlaw, wiyi qqaren-as aḥayek. Atan nger-it. Tura ma txeddmem akka, txeddmem i kunwi neɣ txeddmem znuzuyen? Nxeddem neznuzu, nxeddem i nekkni. Neznuzu. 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 Llan Leqbayel yettɛicin s wayagi. Wagi timeɣriwin s wagi-agi, s wacu teddan teslatin. Tislatin txedmeḍ akka, txedmeḍ akka di lḥir, après tedda tislatin. Ṣaḥ. Ṣaḥ, tura nger-it. Melmi ad yekfu akka tura uẓeṭṭa-agi? Akka, ma s lweqt-agi, ssmana ad t-nekfu. Ssmana. Ssmana. Ssmana ad t-nekfu. Abernus nettɣama 15 n yum, 22 yum. Ma d aɛjab, tagi, 15 n yum, ma d Aseggas-a d aseɛdi, imi nɣan Lhudi, yerran teṭṭa deg imeḥbas. Imjuhad refden leḥlas, ad ar ibeɛbi tikli. I wasmi ay yerẓ uṛumi, ad nbeddel imensi, ad neḥlu deg yiwen n wass. Arezqi n Saɛid Uqasi, iṭij iɣumm usigna. Drapeau di tirmitin, tiɣratin di Buɛerfa. Wi d-innan teffer gar Taẓerruṭ akked Ḥlima. Tagerfa akked wuccen, 17 ikamyunen. Rut ay iṛumyen ma trum, ma tesɛam imeṭṭawen. Lezzayer ncallah ad teffɣem, Lezzayer ncallah ad teffɣem, ma nečča ma ad txellṣem. A taddart-nni tezɛim i tecbeḥ tesɛa ṣṣifa. Ters-d deg ugni, Allah ya Rebbi, kul taɣat deg-s twala. Ikcem-itt-id Buseṭṭaf, yerra-yaɣ-tt d lkafa yimjuhad a tarwa. Mugreɣ-d aqcic d amecṭuḥ, d leɛqel-iw iruḥ, mi nnan-d amjahed n iwla. Ad yili Rebbi d yemma-s mi isellem fell-as, mi s-yenna qqim beslama. A yemma, ad dduɣ d watmaten-iw, ad ǧǧeɣ axxam-iw, tḥerṣ-aneɣ-d Fransa. D aṛum i iḥekmen fell-aɣ, wezzaf iḥqer-aɣ, iǧeɛɛel ur s-nezmir ara. Ad kkren warraw n yemma-s, ad refden leḥla-s, ad nenfi si tmurt-nneɣ. Ass n ttlata taṣebḥit mi teḍra twaɣit i taxuxt ikker uɣebbar. Mi d-zwar Lekrim Belqasem am yiṭij mi d-yenqar. Mi d-rnan tarbaɛt-ines cubaɣ iguza n ttmer. Mi d-rnan legrup-ines lmatrayus teɛmer. Nɣan sin lxubat akk yiwen iwzen aqenṭar. Mi slan lǧiran-nsen fetlen seksu d imnewwar. Mi yesla lqebṭan-nsen ɣef lkersi i yeḥdiqer. Ččini Ɛli Lḥaǧ Rabaḥ ay aggur mi d-itɛala. Mi k-ḥemmlen yit uzaɣar, ma tessexdameḍ ara lɣelba. Mi k-wwin ɣer Larebɛa, cidden-ak ifassen ar deffir, kksen-ak ula d ssaɛa. Baba-k ɛzizen ay yettru, ma d yemma-k tuɣ tiẓegwa. Mugren-tt-id lmuǧahdin, Ṛebbi ad kem-iṣebber a yemma. Ma d Ɛli Lḥaǧ i tebɣiḍ, netta imudd wis 100. Ajmaɛin akk. Anis adfel yekkat yettṣubbu s leɣmam yettbarriqen. Mi tewwet lɣedra ar ssḥur, truḥ tmurt d-ixnaqen. Ad nekni s yimeqqranen nesṭebṭub i tewwura, ur d-inṭiq seg-sen yiwen. Ur fkin arraw-nsen, ur fkin idrimen aṭas. Nihni gganen di lemṭaraḥ, nekni di ḥizar semmeḍ. Nihni ad tessen di lmakul, nekni di teẓgi n lluẓ. Nihni ad nnun di lɛaliya, nekni d ixxamen hudden. Wi d-ɛna ad teffeɣ ccetwa ɣer adrar lewḍa, d ameḥzun yertaḥ di sɛaya ad yermrem. Ya jmaɛin. I tazwara ad d-iniɣ azul fell-awen, azul akk widak i ɣ-d-ittwalin, azul i widak i d-yusan ɣer dagi ɣur-neɣ. Ad sen-iniɣ ɛeslama-nwen, ansuf yis-wen. Nemlal-d ass-a ilmend n tfaska tameɣra n uzemmur, aql-aɣ di teẓrigt tis 10 i d-thegga tdukla tadelsant Tagejdit n At Zɛim. Arrac-nneɣ i iqeddcen ɣef yidles, ɣef wayen akk yeɛnan la culture, voilà. Ihi ass-a, akken ad nettwali taddart-nneɣ teččur d timzikniwin, ayen yeɛnan azemmur, imi d tina i ɣ-d-ijemɛen ass-a akken ad s-nerr tajmilt, tazemmurt. Daɣen llant temzikniwin nniḍen, ayen yeɛnan les robes kabyles, yeɛnan ayen, tament neɣ ijeǧǧigen, ayen akk yeɛnan tafsut. S-nini ɛeslama-nwen i widak akk d-yusan hors wilaya, s lferḥ d ameqqran ad wen-d-nini, ncallah kul aseggas ad d-tasem ɣur-neɣ, ncallah ad awen-yeɛǧeb lḥal. Azul fell-awen akk ula d kunwi. Oui, Fetḥun Ǧaɛfar, responsable de la filière apicole au niveau de la coopérative agricole de la wilaya Tizi Ouzou. Aql-aɣ ncurek la 10e édition de la fête d'olive du 6 au 9, dagi deg At Zɛim, la commune de Mɛatqa. Newwi-d les produits i txeddem tzizwit, i txeddem tzizwa, nesɛa miel de toutes fleurs, nesɛa miel de montagne, un miel d'eucalyptus, miel d'eucalyptus, un autre miel de toutes fleurs, multifloral, un miel de forêt. Voilà, pour participer à la foire direct, akken qqaren, consommateur, au producteur, ad yawi ḥaǧa ssuma iwulmen akkagi, un bon prix par rapport akken tettnuzu s berra, c'est une coopérative i yesɛan un prix akkagi favorable pour le consommateur. Yernu chaque matin akkagi des fois nettṣubbu-d même di ssuma par rapport akken yeznuzu di lmagazen. Tamemt, c'est un remède pour toutes les maladies, sauf ma yili tessneḍ le miel-nni d acu la plante i yellan daxel, autant que plante médicinale umi tt-ssexdamen, tzemreḍ ad tt-txedmeḍ le traitement la maladie-nni, spécialement ɛla ḥsab la fleur neɣ la plante i d-tugmer tzizwit. Les prix dagi txeddem kilo 480 000, arḍel 240 000, 250 grammes 120 000, 125 grammes 60 000. Kif kif, kif kif ssuma, ouais. Ouais. Tagi d taɣrast tzizwa. Tizizwa dagi ttɣimat, dagi d le nid-nsent. Mi d-tewweḍ tefsut, yella ujeǧǧig, ad txemmeḍ une housse. L'étage, iga ad neḥyuḍ tamemt. Asenduq-agi n wadda, le corps-agi n wadda, yettwaxdam, lmakya-yin daxel ad yeqqim i nutni. Nekni ad nekkes kan l'étage-agi ufella. Voilà. Tagi, c'est une trappe à pollen, c'est pour récupérer le pollen, ideqqis, i s-qqaren s teqbaylit. Iya, sexdament i l'anémie, sexdament waṭas n leḥwayeǧ. Oui. Aya, tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Salut, ṣṣeḥḥa. Tagi isem-is leɛrayec, tagi isem-is kif kif leɛrayec, i tigi kif kif s-teqqaren aki. Tagi Tigi-agi lemsawem. Tigi-agi les cigares. Tigi-agi les tartelettes. Tigi-agi daɣen sables de chocolat. Wagi daɣen tcak msekka. Tigi-agi daɣen les boules chocolat. Tigi-agi lmehraz. Wagi daɣen kif kif les gâteaux sec chocolat. Tigi-agi kif kif les boules chocolat, noix de coco. Tigi-agi les cerises xedment s lkawkaw, les cerises xedment s kawkaw, xedment s les amandes. Wagi d kawkaw, qqaren-as nougat. Wagi nougat. Wagi d kawkaw. Wagi d aɣrum n zzit, yettwaxdem s ssmer akked kawkaw. Wagi d baqlawa, yettwaxdem daɣen s ccakula. Tagi daɣen les cigares, les cigares ttwaxdement s zdaxel s kawkaw. Tagi daɣen les gâteaux secs, sec chocolat blanc.